Assalamualaikum and welcome back. Okay, we are going to proceed subtopic 14.2 and 14.3. So basically I combine 14.2 and 14.3. So we are going to cover 4 important thermodynamic processes and also on how we're gonna calculate the work done for each of the thermodynamic process. Okay, firstly, we are going to state for the first law of thermodynamic, which is Q equals to delta U plus W. And then I repeat, Q here is represent the heat absorbed. Okay, and then the W here is represent the work done by the system. Okay, and our system is the gas. So basically, we have 4 important process for the thermodynamic process. First one, we have isothermal. Second, we have isochoric, or we call it as isovolumetric. The third one, we have isobaric, and the last one, we have adiabatic. So, ada 4. Then, you kena tahu, isothermal is a process that occur at constant temperature. Okay, so kalau you nak mudah ingat thermal, so temperature. So, isothermal constant temperature. So, bila temperature kita constant, you have to think either Q, delta U ataupun W yang akan jadi 0. And then we know that kita punya delta U is depend on temperature. So, N R T final minus T initial. So, if your temperature keep constant, okay, so maksudnya contoh, dia maintain 30 degree Celsius. So, dia akan jadi, you punya change kat sini 0. So, bila 0, delta U akan jadi 0. Okay, so you kena tahu at constant temperature delta U kosong, therefore, heat is equal to the work done by the system. Okay, yang ni you kena ambil. Okay, ni equation penting lah yang kita kena tahu. Okay, Q kita akan terus sama dengan W. Okay, okay, itu yang pertama. Kita pergi one by one lah. Okay, yang kedua, isochoric ataupun isovolumetric. So, kalau you tengok, volume, so means a process that occur at constant volume. Okay, so kalau constant volume, delta W sama dengan kosong. Kenapa delta W kosong? Sebab, okay, bila kita nak kira work done kita adalah sama dengan P darab dengan change of volume ataupun P darab dengan V final minus V initial. Ni nanti kita akan tengok macam mana kita nak calculate work done. So, ini adalah general equation macam mana kita nak kira work done. So, pressure darab change of the volume. So, kalau volume you constant, okay, volume you constant dekat sini, value dia sama. So, means tak ada change. Bila tak ada change, automatically work done you akan jadi 0. Okay, so bila delta W kosong, automatically you punya Q akan directly equals to delta U. Okay, perlu tak hafal, tak perlu hafal pun. Yang you perlu tahu adalah apa yang constant. Okay, yang you perlu tahu adalah apa yang constant. And then you think, apa yang contribute kepada constant tu. So, macam constant volume, so maksudnya you tahu delta W adalah kosong. Okay, so tadi isothermal, I repeat, delta U kosong. Okay, so untuk isochoric ataupun isovolumetric, delta W kosong. So, maksudnya dapat je soalan, okay, soalan ni adalah isothermal. So, terus automatic dekat dalam kepala, okay, isothermal, constant temperature, so delta U kita kosong. So, tak substitute lah dalam first law of thermodynamics. Okay, okay, isochoric pula. So, dalam kepala, okay, ni constant volume, so dia akan contribute, kita punya work done adalah sama dengan kosong. So, kita gantikan, so kita dapat, terus Q kita sama dengan delta W. And then moving on to the isobaric. So, isobaric is actually a process that occur at constant pressure. Okay, so kalau constant pressure, dia tak akan contribute kepada apa-apa sebab internal energy kita tak rely on temperature.
Work done rely on the change of the volume. So constant pressure tu tak ada memberi apa-apa influence kepada first law of thermodynamics kita. So kita just terus Q sama dengan delta U plus W. Sebab dia tak influence apa-apa kan. So kita tak perlulah risau. Okay. So kita akan just apply first law of thermodynamics. And then the last one, we have the adiabatic process. So adiabatic process is the process that occur without heat transfer into or out of the system. Maksudnya tak ada penambahan heat into the system ataupun flow out of the heat. So maksudnya delta QU adalah kosong. So bila delta QU adalah sama dengan kosong, so back to the first law of thermodynamics, Q ni kosong, so WU adalah sama dengan negative change of the internal energy. Okay. So ini benda-benda yang penting yang you kena tahu. First thing, basic things yang you kena tahu. You tak tahu benda ni, habis. Tapi it's very simple actually sebab kita punya equation pun is very simple. Okay. Okay. Fine. Okay, sekarang sebelum kita pergi tengok graf, okay, kita pergi kepada macam mana nak kira work done. Okay. So basically kalau you nak tengok macam mana derivation work done ni dapat, so you pergi kepada kita punya video lecture lah, tu very complete. Yang ni I just nak bagi tahu je. Okay, kalau isothermal you nak kena guna work done. Macam mana you nak kira work done? Kalau you dapat isochoric, apa you punya work done? Kalau you ada isobaric, macam mana you nak kira work done? Kalau adiabatic macam mana? Okay. Okay, untuk isothermal, okay, you punya formula untuk kira work done adalah work done sama dengan nRT ln V2 per V1. Yang ini untuk work done isothermal ataupun ln P2 over P1. So, you jangan terbalik. Dekat sini, very, very careful. V2, kalau volume V2 per V1. Kalau P, dia kena P1 dulu, baru P2. Okay, kena berhati-hati. Itu untuk work done isothermal. Isochoric ataupun isovolumetric, kita dah declare tadi work done dia adalah 0. So, tak ada pengiraan lah sebab you tahu volume constant. So, tak ada work done lah sama dengan kosong. Okay, untuk isobaric pula, kita just ambil the general equation dia. Work done is equals to P bracket change in volume. So, maksudnya dekat sini, ini adalah final minus volume initial. Okay, V2 tolak V1. And then the last one for adiabatic, tadi kita dah declare siap-siap macam mana you nak kira work done adalah just simply sama dengan change in internal energy. So, maksudnya work done you dekat sini adalah equals to negative F per 2 N R. So, T final tolak T initial. Okay, so itu adalah formula macam mana kita nak kira work done. Okay, selepas kita tahu macam mana kita nak kira work done, and then kita kena relate semua proses thermodynamic ni, kita boleh relate dengan proses dengan gas law yang kita pernah belajar sebelum ini, which is Boyle's law, Charles law dan juga pressure law. So, kita tahu Boyle's law berlaku sekiranya temperature kita constant. So, constant T. So, kalau Charles law berlaku pada constant P. Dan juga pressure law berlaku pada constant V. Okay. So, kita boleh relate lah. Kita tahu isothermal dia berlaku pada constant temperature. So, bila berlaku pada constant temperature, maksudnya, okay, kalau you tengok balik triangle ni, okay. So, kita boleh apply lah constant temperature, dia akan apply Boyle's law. So, kalau Boyle's law, temperature constant, maksudnya kita punya formula hanyalah P darab dengan V. Okay, so kita boleh tulis. Nanti you boleh tambah dekat you punya summary. Sebab I tak tulis. So, kita boleh tulis kat sini. Isothermal apply Boyle's law. Okay, and then the equation is P1V1 equals to P2V2. Okay, and then kita ada isochoric ataupun isovolumetric. So, dia berlaku pada constant volume. So, kita tengok. Okay, kita tengok dekat sini. Constant volume berlaku untuk pressure law.
So, yang tinggal hanyalah P dan T. So, equation U adalah P1 over T1. So, untuk isovolumetric, apply pressure law. Sebab berlaku pada constant volume. So, kita ada equation dia adalah P1 over T1 equals to P2 over T2. Okay, so actually triangle ni membantu kita untuk hafal kita punya formula lah. Okay, sebab lagi satu you kena realise bahawa formula Boyle's law, Charles law dan dan Charles law tak ada dekat dalam list of equation yang akan diberi dalam exam. Jadi bila tak ada, you kena berhati-hatilah. You have to remember. So, macam mana nak membantu you remember? So, triangle ni akan membantulah. So, you tulis PV. Ini maksudnya divide over T. Okay, so atas ni you akan letak Boyle's law, kiri pressure law dan kanan adalah Charles law. Okay, and then last one kita ada isobaric which is berlaku pada constant pressure, and then it is apply Charles law. So kita tulis apply Charles law. So kalau Charles law dia constant pressure, so yang tinggal adalah V over T lah. So V1 over T1 equals to V2 over T2. Okay, seterusnya kita akan sambung dan belajar macam mana kita nak sketch untuk PV graph. So, when we talk about the PV graph, so your y-axis should be P, level with P, with the unit Pascal, and paksi X you volume and with the unit meter cube. So, semua proses akan ada graph yang sama. Paksi YP, paksi X dia adalah volume. Tetapi, the difference between the process adalah bentuk of the graph. Okay, kita start dengan isothermal dulu. Okay, yang pertama yang you kena tahu tentang isothermal adalah bentuk graf dia, shapes of the graph should be curve. Okay, mesti curve. Dan ada dua jenis graph yang you tahu untuk sketch. Yang pertama bila proses adalah thermal expansion dan juga apabila you punya proses adalah thermal compression. You tahu kalau expand mestilah volume you semakin lama semakin besar. Okay, so apa yang you perlu buat pada graph you adalah you label dulu. Okay, so I akan label sebagai V1. Okay, so V1, V2. Okay, and then, ni P1, ini P2, sorry. Okay, so my arrow should be goes from V1 to V2. You tahu kalau kita ke kanan adalah increasing in volume. Semakin besar lah kan. So, kalau you goes from V1 which is dia punya nilai lebih kecil kepada V2. Ini adalah graf untuk thermal expansion. Dia punya curve dia sama je, tak ada masalah. Dan mesti lukis hanya satu curve sahaja. Disebabkan oleh, you kena ingat, proses isothermal hanya berlaku pada temperature yang sama sahaja. Tetapi you kena tahu, kalau you ada a few curve yang you lukis, semakin tinggi curve you lukis, so basically you punya temperature akan semakin tinggi. Tetapi untuk isothermal memadai untuk kita lukis satu curve sahaja untuk represent untuk satu temperature. Okay, so contohlah dia pergi daripada P1 kepada P2 pada volume 1, volume 2. So, you kena tandakanlah you punya initial dan juga final point you. So, yang ini adalah initial. Okay. So, ini adalah final point you. Okay, so you dotkan. Okay, and then next. Kalau kita ada compression, maksudnya kita goes from higher volume to low volume. So, I akan label, contohlah I go from this point to this point. So, compression akan pergi kepada volume yang lebih rendah. So, my arrow akan opposite lah dengan the first one. So, I akan label ini sebagai V1. Yang ini akan sebagai V2 lah untuk represent initial dan juga final. So, ini akan P1 dan ini akan jadi P2. So, sama juga. Cuma the difference adalah initial point I start dengan higher volume and then it will go to the lower volume. Okay, dah cukup. Okay, first apa yang you perlu ada? Mestilah paksi X, paksi Y you mestilah P, paksi Y, V, paksi X. And then you kena label lah
final dengan initial point you mana. Okay, barulah complete you punya PV graph. Okay, sekarang untuk graf isochoric ataupun isovolumetric, you kena tahu proses ini berlaku pada pada volume yang sama. So, kita akan assume kita punya line adalah vertical. Okay. So, vertical lah. Cuma yang beza adalah, okay, yang beza either kita pergi daripada pressure yang rendah ke pressure tinggi ataupun pressure tinggi ke pressure rendah. Itu je yang beza. So, kita tak adalah proses compression ataupun expansion sebab volume kita tak expand. Okay, contohlah kalau my arrow, okay, kita tanda initial dengan final kita. Contohlah ini adalah initial kita. Okay, ini adalah final kita. So, arrow kita ke atas. So, ini maksudnya proses di mana increasing in pressure. Okay, tetapi kalaulah kita pergi daripada, okay, so kita label lah V1, V2. Sebenarnya tak ada masalah pun kita label sebab volume yang sama kan. Contohlah kalau kita pergi daripada higher volume kepada lower volume. So, arrow kita downward. And then kita label lah kita punya initial dan juga final kita. Like this. Dan kita label ini adalah initial. Ini adalah final. So, dia akan jadi decreasing in pressure. Ingat untuk isovolumetric kita tak ada expansion ataupun compression. Sebab volume dia adalah fixed. Tetap. Okay? Okay. Isobaric. So, isobaric dia adalah expansion dan juga compression. Cuma beza dia arrow kita lah. Okay. Contohlah, kalau kita pergi ke sana. Okay, so we goes from lower volume to higher volume. So, ini melibatkan isobaric expansion. Okay, tetapi kalau arrow kita going from higher volume to the lower volume, maksudnya sekarang kita tengah undergoes isobaric compression. Okay, so dia punya line adalah horizontal sahaja. Okay, sangat senang lah basically. Okay. Okay, and then the last one is actually adiabatic. Okay, untuk proses adiabatic, okay, dia ada beberapa benda penting yang kita kena tahu. Adiabatic process occur at two different temperature. So, bila ada dua different temperature, means you punya curve kena ada dua. Macam saya cakap tadi, isothermal dia hanya berlaku pada constant temperature. So, kalau satu temperature dia akan represent by satu curve sahaja. Tetapi kalau adiabatic, kita kena represent dia dalam dua curve. Dan ingat, I cakap sekiranya curve you semakin lama semakin tinggi, means you punya temperature semakin lama semakin tinggi. Contoh sekarang I label the lower curve is T1, the higher curve is T2. Sama juga yang ni. So, you kena tahu T2 adalah lebih panas berbanding T1. So, maksudnya kalau you ada the third curve, you letak atas ni. So, maksudnya T3 akan lebih panas berbanding T2. Okay. Now, kalaulah kita pergi, contoh yang sebelah kiri, adiabatic expansion. So, daripada sini pergi sini. Okay, so you lukislah arrow dia from this point to this point. And then you punya arrow like this. Okay, so actually you go from lower volume to higher volume. So therefore, this is actually adiabatic expansion. So maksudnya proses expansion melibatkan proses cooling down. Okay, so ini adalah proses cooling. Okay, kalau cooling maksudnya delta U akan menurun. Okay. Okay, how about if I go from higher volume. Okay. Like this. Okay, my draw is teruk sikit. Okay. Okay, contoh in this way.
So maksudnya sekarang, okay, ini adalah proses compression. Sebab apa? Kita pergi daripada higher volume to lower volume. Sebab paksi X kita semakin ke kanan, value dia akan semakin besar. Okay, jadi untuk proses compression, actually dia melibatkan proses heating. So kalau proses heating, maksudnya delta UU akan meningkat. Okay, dan you kena ingat untuk adiabatic mesti kena ada dua curve. Okay, soalan selalu tanya, what is the difference between isothermal and adiabatic? So, yang ni you kena tahu. So, difference between isothermal and adiabatic. Okay, like what I said previously, isothermal berlaku happens at same temperature. Okay, soalan suka tanya, apa perbezaan di antara isothermal dan juga adiabatic? Okay, like what I said before, okay, isothermal adalah involve the same temperature. That's why kalau you lukis PV graph, dia hanya ada pada satu curve sahaja you punya arrow ni. Okay, A to B. Okay, so yang pertama you boleh cakap isothermal happens at the same temperature whereas the adiabatic involve two different temperature. Itu yang pertama. Okay, kalau you compare the curve ataupun the gradient, okay, so you nampak, okay, A to B ni adalah isothermal process. Okay, isothermal process, you nampak dia punya curve adalah less steeper ataupun kurang curam. Okay, yang adiabatic ni kalau you nampak dia sangat curam. Okay, kalau you sliding down, okay, dekat isothermal curve dengan adiabatic curve, so mana yang you akan pergi lebih laju? Of course lah, adiabatic sebab dia punya curve lebih curam. Jadi, you boleh cakap adiabatic happen very quickly whereas isothermal process occur less quick. Maksudnya, bila you compare the process, isothermal ni berlaku lambat sikit dia punya proses tu. Adiabatic sangat cepat. Apa contoh proses yang melibatkan adiabatic process adalah contoh kalau you insulate something. So maksudnya bila you insulate things, so basically tak ada penambahan ataupun heat loss through the system. Itu antara salah satu contoh adiabatic process. I was thinking that's all for this video and thank you very much.